Босьта ме бӧра пӧлянӧс да вашӧта сьӧлӧм шог. Гачёвскӧй районын уджалӧ любительскӧй театр. Октябрьскӧй посадысь визыв инькаэз чукӧртісӧ ассьыныс театральнӧй котыр и пондӧтчисӧ пыртны оланӧ творческӧй проекттэз. Роднӧй кыв вылын уджжез пондісӧ ёна гленитчыны видзӧтіссезлӧ. Тэн кӧсъясин да эн лок, ме виччыси, чайта, локтан, рытӧдз талі вундӧм под. Разь вунӧтін ни туёксӧ, кӧдӧ талин быдса год. Разь вунӧтін ни туёксӧ, кӧдӧ талин быдса год. Здорово, Матвеевна! Локтан здоровӧн. А тэ мый нӧ сёршӧ пукалан, колӧ праздникӧ мунны. А тэнӧ баитім. Время сэтшӧм, а тэ мый сэтшӧм одз локтін? Валеттӧм ме, валеттӧм, памятьӧд ӧдйӧ абу, вунӧдчи ме. Тэ нӧ бара дзаръясян. Ой, тэнад шусяньыд сідз быдӧс бура тыдалӧ. Джын деревняас тӧдчӧ. Ой, тэнад сійӧ любимӧй работа, менам ӧшиньясӧс видзӧдчыны. Да видзӧд жӧ, видзӧд. Петыр Иваныс Дмитрий Андреевскӧд кутшӧмӧсь мунӧны. Ой, бура, видно, тӧн Семикасьысӧ видзӧд, туй вылас оз тӧрӧ. Маш, Андрейыс кыдз пездис, видзӧд. А Иваныс сы вылӧ берездасис. Видзӧд, бачан. Чё, море? Ой, кыдзи шардӧдіс. Вай, рожа. Ой. Ой, кӧні сійӧ гусеника ветлӧтӧ? Одзжык пырӧ, гыма ёртаӧ кожылы. Ӧні, видно, глук ми ли мый ли. Христос мекӧд. Кыдз тэ суседкӧд ветлӧтӧ? Ещӧ мыйлакӧ коколюка босьтӧма, мыйла сійӧ бедьсӧ босьтіс? Ой. Да ӧні коксӧ сійӧ дойдӧма. Ой. Но мыйла тэ сійӧ приближайтан, сійӧ тіян ещӧ оз и петавлы. Воліс кӧркӧ миянӧ, дак ме сійӧ гӧнитчас, сійӧ матӧ оз лок. Марина Егоровна, висьтасьӧ, кыдз аркмис театр, любительскӧй театр «Подругаэз»? Ну, изначально ме хотела вот обыграть всю эту избушку, показать утварь. Ме предлагала Екатерина Петровналы, чтоб снять кутшӧмкӧ видео татӧн, чтоб отирлы показать, мый татӧн эм сылӧн из старинных предметов, утвари. И в это время Надежда Михайловна Крашенинникова выиграла конкурс «Театральное кочёво». Ну и вот ме жӧ опять придумала, предложила, чтобы придумать кутшӧмкӧ сценарий, показать спектакль на этом театральном кочёво. Ну и вот сідзи придумалось. Мыйла «Подругаэз»? Мыйла «Подругаэз»? Ну, потому что в этом сценарии быдӧс про подруг, и миянлы висьталісӧ, чтобы мы придумали кутшӧмкӧ название, лучшего ничего не придумали, «Подругаэз». И аркмис медводдза удж, кӧда тійӧ мыччалітӧ отирлӧ. Дыръяс вылын уджалітӧ, кыдзи та шогмис, кыдзи гижсис сценарий медводдза? Сценарий менам гижсис кыдз бы ӧддьӧн чожа. Но вот ме помню свои эмоции, свои воспоминания, вот первые репетиции, меным мыйлакӧ не верила, что мыйкӧ получится. Вот вообще, что кыдз бы вот вообще нем не получается. А потом шаг за шагом, и интереснее, интереснее, и получилось. Быдӧс уджыс, кутшӧмкӧ миниатюраэз, эпизодтэз лӧсьӧтӧмаӧсь отирлӧн олан сьӧрті, быд сьӧрті? Да, вот именно что да. Кыдз олӧны, кыдз баитӧны, мый керӧны, мый сёйӧны. Быдӧс семье показываем. Ну-ка, ну-ка, нылкаэз, подругаэз, давайте, ӧксим таун опять, чайок юыштамӧ. Ну-ка, спектакльнымӧс асшӧм, кӧдӧ пондам орснытӧ, обсудим, кыдз мый ми пондам сэтчин кернытӧ, мый сьӧраным босьтамӧ. Ошибкаэз, может, миян кутшӧмӧськӧ вӧлісӧ. Кольная Егоровна, тэ вунӧдчин мыйкӧ уна? Ме некор эг вунӧд, некор ог вунӧд, кыдз ӧтя-тётка тор нойбыд йӧктімӧ. Вот. А гармонистыс кутшӧм басӧк зонка вӧлі. Топровна сійӧ Ташкаысь. А муніс да больше эг и аддзывлӧ. Да кыдзкӧ эг и аддзывлӧ. Эд кыкнаннымлы сійӧ гленитчис. Кыдз бы ми сійӧ делитнытӧ пондімӧ, вот. Но мыйлӧ тэ сійӧ приближайтан, сійӧ оз и петавлы тіянысь. Кӧркӧ ме дінӧ воліс, дак ме сійӧ гӧньді, час сійӧ матӧ оз лок. Вот сэтӧн ме вунӧдчи. Ну, ага, эд. Ой. Каждый спектакль одзын миян эм сэтшӧм традиция. Это быдӧс реквизит миян пызанвас, натуральнӧй. Каждӧй миян мыйкӧ стряпайтӧ. Катерина Петровна миян, сійӧ стряпайтӧ пыр пистишнӧй пирожоккез. Егоровна миян то сур керыштас, то брага керӧ. Марина Егоровналӧн миян сэн визитнӧй карточка, картофельнӧй шанежкаэз. Ме пыр кера тупӧссез, деревенскӧйӧсь, рисӧн кера тупӧссесӧ и кера шыдӧсовӧйӧсь. Вот, ми сійӧ сьӧраным каждый раз нолйӧтамӧ. Вот сейчас мыччалам, мый сійӧ миян кыдз раскрывается. Сійӧ главный реквизит, это миян главный реквизит, это миян стена, миян керкуын. Простыняыс вӧлі ӧддьӧн важӧсь. Мало эстӧн зыртім. Мы ведь не думали, что это настолько серьёзно будет, да ведь? Как бы. А, и не просто так это мы придумали-то, а какой-то конкурс был. А, театральная. Театральная, Кочёва театральная. Вот наше начало было. Да. Сійӧ вӧлі сэтшӧм интересно, что даже не было речи, эз вӧв, чтобы, ну, отказаться ли мый ли. Ӧддьӧн вдохновила миянӧс вот это вот полностью сценарийсӧ мийӧ кӧр первый раз лыддьӧтіс миян Марина Егоровнаыс. Ну, не просто было интересно, вот рочӧн шуам, ме была даже в шоке. Вот. Ну, сысянь ме понді репетируйтны. Роллес Марина Егоровна распределила сразу. Сійӧ миянӧс уже тӧдӧ, ведь столько лет ӧтваын общаемся. Роллес определила, кин кинӧн лоас, кинлӧн мый получится. С осени 19-го года мийӧ уже репетируем, спектакльяс показываем, ездим, деревняэзӧ ветлӧтам. На сегодня мийӧ уже мыччалімӧ семь спектаклей. Семь спектаклей. Отирыслы нравится, миянӧс ӧддьӧн шоныта панталӧны, благодарят, спасибосӧ висьталӧны. Сундуккез осьтімӧ, аддзимӧ, мый эм. Краситчыны краскаэс эмӧсь, ӧтлаын ӧксямӧ да ӧта мӧднымӧс краситам, пасьтӧтам. Ме быдӧнным асьным гримёр и стилист и. Мый эта театрыс сетӧ тіянлы оланын? Пукалімӧ бы бабукаясмӧс гортын, а эстӧн кӧть ӧд ветлӧтам, отирсӧ аддзылам, асьнымӧс мыччалам. Да, немножечко, я сначала буду цыпать-дрыпать, ну, потом я... Камера, мотор. Здравствуйте, девочки! Лешакыс бӧракинӧс кӧ вайӧтіс. Здравствуй, Аннушка, здравствуй, дорогая, здравствуй. Маня! Теря, мыля! Вот, из города еле вырвалась, на Семик приехала. Как давно я вас всех не видела. Ишь, кутшӧм горожанка локтіс. Чики-брики, прочка. Здравствуй, Маня. Здравствуй, Настенька. Ой. Выль тэ миян. Кыдз нӧ вермин локнытӧ? Совсем ведь миянӧс вунӧдчин. Ой, не говорите, всё дела и дела. Здравствуй, Ирина. Привет от старушки, блядь. Аддзин ни туйсӧ гортад. Натьтӧ, Япониясянь я Китайсянь подӧн кыссин. Работы много было. Раньше не могла приехать никак. А ӧтнат локтін да, семьяыд эм жӧ? Одна живу. С мужем развелась. Жвачкаыскӧд? Да эн жӧ вермы овны пышшӧтӧм женихыскӧд. Тыркала, потыркала любовнад, да ӧтнад вӧтчи. Иш тэ, кутшӧм вӧлӧма подружка, эг ӧтлаын быдмим. Школаас велӧдчим, дояркаалім, а то жӧ мӧссим нин, ме быдмим да бӧрнад быдмим Василейсӧ, да и провалитчи караыас. Сэсся гортад ӧні волы, а локтін бы чистӧ бы ме кокольнӧйтӧм эті игӧрвад бы сеталі. Стыдтӧм рожаяд оз и гӧрдӧд видзӧд. Да воліс сійӧ. Мамыс ещӧ живӧй вӧлі. Петайта шкаас уджалім. Да ме тэныд эг висьтав. Так вот тэ тоже кутшӧм Штирлиц аддзысьӧмад. Тэ это тӧрыт ми тэ меным шуӧ мисет? Ме бы дак, а тэ. А тэ бы тудын не висьталін кӧ. Да я с Василием только 5 лет и прожила. Так тэ ещӧ ли мыйла жениксӧ петалін? Ну, петалі три раза. Ещё петалі. Так мый, тэ шусь басӧк вӧлін. Да ещӧ час кутшӧм бытшӧм. Пиньӧс тырӧм, юрси кыдз копна. Кӧчка тай кыдз нюрись. Ми дак тэкӧд кыдз сісьмӧм тшак пиласянь дзӧд. Ӧтик дзор юрси окыш абу. Но мый, вежлалін, вежлалін жениккетӧ да ӧтнад жӧ так вӧтчӧмад. Эн ни босьтны. Локтӧ, пуксьы пызансӧ, талун праздник, ме быттьӧ тӧді, что гӧсьтъяс локтасӧ. Давайте пуксьӧ. Но кытчӧ пелитчан? Ой. Валя, помой. Ой, кыдз кулаккез лудӧны. Маня? Сідз ме бучкӧді кӧдӧмаласӧ. Маня, эн пол. Рядӧн пуксьӧ. Давайте сёйыштӧмыд. Ой. Встречаыс кутшӧм шогмис. Сколько лет эг аддзысьлӧ? Да лет 40 натьтӧ. И шӧмысым даже эг аддзылӧ эта кикиморасӧ да. Матвеевна, мыйкӧ хомутокыд эм ни мый ли, видзӧд, кутшӧм гӧсьтъяс локтіс. Мадам! Девочки, а у меня вот шампанское есть. Огӧ ми сійӧ юӧ, Валя кучтӧ, кӧдӧ сакарӧн соромась. Мыйкӧ хомутокӧ, Матвеевна, ай, ме успокоитчыны менам колӧ. Ну, кытӧнкӧ, может, аддза. Ачыс локтӧ, сьӧрас некӧр нин оз вай. Бродни. Некыдз ог вермы кулӧтны тіянлысь предательствонытӧ. Эд кыкӧн кавалерыдкӧд пурт сюйыштіта моросам. Да перестань уже. Все отир как отир, а ты как изжога. Ме ог шу. Так Василий-то ачыс первый начал со мной заигрывать, хоть и с тобой гуляйтіс. Флиртуйтін, видно, Васькаыскӧд, раз сійӧ тэ бӧрсянь пондіс котрасьны. Чучело тэ. Не ругайся уже. Знала бы, что ты татӧн, и не зашла бы. Ну, прости ты меня уже, Ирина, ну прости. Уже столько лет пройдитіс, простить не можешь никак. Ен проститас. Вӧлӧм на ещӧ пол-литра. Вӧлӧм, вӧлӧм ещӧ. Ой. Давайте, миритчӧ. Эн лӧгалӧ. Но кыдз нӧ Васькаыскӧд олітӧ? Да сідз, не ӧддьӧн хорошо. А мыйла янсӧдчитӧ? Бил сійӧ меным, вакліс, умӧля жили. Клёпӧтліс сідзкӧ пельбоккетӧ. А натьтӧ вӧлі мый понда. Да нем понда совсем. А потом совсем другой муніс. Бросил менӧ. О, тожно тай ме успокоитча. Сідз тэныд и колӧма, макака тэ. Кин мый кошшис, сійӧ и аддзис, вот. Ну, прости, Ирина, ты менӧ уже, ну, прости, ради Бога, ну ведь столько лет выгала, сколько можно? Всё, ладно. Простита ме тэнӧ, Маня Инна, простита. Слава Богу. И тэ менӧ простит. Всё, быдӧс пройдитіс. Ой, всё. Мунда галыд. Маня, ми тэнӧ час праздникӧн нуӧдамӧ, мыччалам, кыдз татӧн Троицасӧ празднуйтӧны. Пойдёмте, локтӧ чожыка. Рытнас одзжык колӧ локны, бӧра эн Манькаӧс авзыны пондас. Я не буду авзыны. Да не тэ, Маня, кӧза менам Манька. Тэ водз жӧ чажжа юра да бӧжнас ӧтӧр-мӧтӧр ӧвтӧ. Лок, Маня, сеникӧ петалам, ме тэныд паськӧм аддза. Но-ко, вай меным. Ме бы сійӧ тоже волъя. Вай, пыся. Ась, нем кӧть каясӧ, ме чажыт луасӧ. Вай, пыся. Шуа вай. Вай. Так. Меным поди тоже лӧсялас. Ме Манюлысь сэк кора сійӧ. Ого. А кыдз сійӧ пшалӧны? А кӧть нем на подритышта жӧ. Тоже ась, тэ тоже подритыш. Но тэныд тоже чышъян басӧкӧ сета. Праздникӧн. Ой, кукушкасӧ кутшӧм бура празднуйтӧны. Троицасӧ. Мича юок дорын, гажамыс ог вылын. Я даже не ожидала, что настолько он мне понравится, где ещё и наша вся культура коми-пермяцкая, наш быт, наши песни, наш язык неповторимый, просто прекрасный и замечательный. Очень понравился. Впечатление просто, нет слов. Мы готовим вторую серию нашего спектакля. Думайтам, сійӧ тоже лоас особенно интереснӧй. И сейчас ми тіянлы сьылам песня со второй серии. Песня на коми-пермяцком языке, тіянлы сійӧ должна понравиться. Гӧркӧ вӧлім бытшӧмӧсь-томӧсь, и ӧтӧрӧ вӧтліс тӧлысь. Локтіс кадыс, кӧр узьны ог вермы, сьӧкыд дума думайта, ой, быд. Локтіс кадыс, кӧр узьны ог вермы, сьӧкыд дума думайта, ой, быд. Кочёвскӧй районысь нёль подруга пыма радейтӧны чужанін, коми-пермяцкӧй кыв да культура. Эм мог и мыла зорамны одзлань да петкӧдны оланысь историяэз отир одзӧ. Гӧддэз, гӧддэз, мыля сідз тэрмасят, кӧть бы падмитӧ невна кытӧн.